Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla Khabbalo. Onoráre Rohingya AMCN ottú foila cúrur mazé Rohingya wafesir hotá. Ar hoddún Rohingyare Irrawaddy mazé dóijje dé 12 zoinna yá eggúa hotá. Ar hoddún Rohingya baccán sorot zargói dé héçe kissú aái zaito ói saádde, híntu yó hoddún biyá cádi gorédde inor kissú hotá. Kissú boiddo ókkole ki hando gorédde, híntu kissú bidiyór hotá. Mori giyói dé inor hotá no, zeñtá asé dé inor hotá. Bútore bicí point ókkol zeddúr fari eddúr rakíyum hókkor goré. Rohingya wafesir hotá Bangladecór sorkar zibá zimmadar asé, A K Abdul Momin sáb híbaye Bormár mazé siñçí leikké dé azador dinor din. Azador dinor din Bormár mazé siñçí leikké dé. Wafesi goríbou. Tará zodi loizadde óile korib 6 lak foijjonto lis diya asé Rohingyar. 6 lak foijjonto lis diya asé. Tóile tará zodi loizadde óile basí kuçíyore ze hozon loiza, tóile hín loizaibólla bóliyore hítara zibá egirimen goijjé, habos goijjé, habos híba mozin tuáñra loizaito aiyó en hoódde. Tuáñrar manúic tuáñra loizowái. Ibá Bangladecór sorkaror torfottí siñçí diyé dé siñçír hotá. Bormáttu honó juab no de aijjó. Ín hoói uddá no fare ítara. Bangladecór sorkaror torfottí ziyán siñçí leikké híyan hítarar website-ot, hítarar news-ot, hítarar héçe roiyé dé. Tóile tarár héçe Bormár embassy asé, Bormár embassy re diyé dé siñçí. Tuáñrar manúic tuáñra loizogói, tuáñralla añárálla ziyán habos asé yían mozin en hoódde. Furan hotá, noiya no. Kiyá, yar age duibar óigiyoi, cisíba. Yar age duibar óigiyoi, no loiza. Tóile ehón noiya hotá inor fóti honókkan baijjé né? Age 20,000 lis dil, 50,000 lis dil, 30,000 lis dil, hínottú 3,000 manúic faiyé. Lak foijjonto maincótti 3,000 faiyé, lake 3,000 dóro óile 10 lakor mazé 30,000 manúic fail di. Bormaye loizaibólla, lake 3,000 dóro manúic fail. Manúic ín loizaito aiyó en hoódde yó no loizar. Hoto normir sáñte pecor. Tóile manúic ínoré aijjó zettót no loizar hísafe Bangladec sorkar loi ziyán hotá hoibar asé, híyan hítara normir sáñte zeddúr hoibar, eddúr hoibar de kiyá, ín duniyar uore hísab duwa. Duniya ola ókkole mani UN olar uore, hañdor uore Rohingya ín beggín. UN olar hañdor uore. Hítara maincótti modot sodot loi, kissú World Bank ottí loi, kissú ikkáttú loi, ikkáttú loi, manúic ínoré rizik der, 1200 sóil, 1400 sóil, 800 sóil, zaá der eriya der. Tui ítara zeén hoó, héen Bangladec sorkare héndila tarár mozin túra bohút nizottí yó goré. Toi nizottí goijjé de yían óilde baccán sorot logiyé de yían eriya tarár hotár baár kúle. Ín nizor decór bútore gorí fare de. Baár decót, oinno decór uore no. Bout normir sáñte hoóiyoré yó honókkan juab no aiyé, honókkan loizaibóu de héndilla yó ki nái. Kiyá hín yar age age bicí hoiyé de thaimor mazé asé, lekin ham no. Há, Bangladecót mazé agor agor sorkar accíl de híne baijjaiyóre fargarái dil, íba zobana uggúa accíl, torika ar uggúa accíl. Fargará dil. Ne Win or zobanat fargará dil. Nozailé ehón zogói decótte en hoi, ehón zobana ar dóilla óiye, duniya ar dóilla óiye. Tóile ehón harbar ar dóilla óiye. Hé hísafe baijjai fargara noder, dileyó tará fare. Lekin Bormaye loizaito aiyéne sairi rakó. Yíanor uore Ruáingaye ki báfe? Koum thíyaye. Koum thíyaye ki báfe? Koum de añctho 10 bák. Amamor bák, mastoror bák, moloir bák, foiror bák, boiddor bák, tóile ho bák óiye? Fañs só bák, háñs bák óiye koum. Ki báfedde? Bekkíne kiccú goríbar rasta, kiccú óibar rasta, añctho 10 bák koum. Ín beggúnoré eri diyóre zodi ek bákot aiyó óibar asé, noóile de bor buzá nozaccí siyánoré. Bangladec keéngorí azad goijjé? Añáráttu de honó azad ó gorá noforér. Thair onsa boniyóre dec yíanot táa foredde. Dec yían azad goríbar agottí thair onsa bona foribóu. Thair onsa boni decóitta kaáth loi tói gorí farodde cisín beggún. Noóile yó ham nái. Toi étalla thair onsa bona foredde. Baki raká nize kucíc goró, ar zonor zoriya, nizor bútore dil yían zodi foida noóile ar zonor zoriya honó kiccú noó. Aijjó furan hotár mazé 3-4 bosór óigiyoi. Aijjó furan hotár mazé duñridde añára. Só Bangladecór sorkare Bormá sorkaroré ciñçí diyé de yían ítara juab ó node. Héddur mazé roiyé, e hotá hín yar agó tin sair bar óiye, eddúró roiyé. Dusára tará kissú manúic kuarentinolla buli hoiyóre ziín Bangladec sorkare hodún manúic, by chance ormá 304 zon manúic aijjíl goi, ar noiya 1642 zon, 1810 zon no hozon, iín beggún noiya uggúa ziín lugiyé, beggún eçe lugiyé, furanín liyaibó hoiyé, taráre wada diyé enkor, tarár hotá mozin, lekin taráre noó ane. Abke saádde híntu furan 300 asé de híntu 10-12 zon foijjonto korib, 10-15 zon foijjonto manúic femili dhaki felaiyé. Héddur foijjonto hóbor faa zar. Tarár boro bañgi giyói. Tará zaiyum hoódde cisíyan taráttu súçi zaibói goi. Zaiyum hoódde cisíyan taráttu súçi giyói. Kiyá? 10-15 zone zodi femili dhaki felaiyé de óile éçe súliyot dekér, cúbida dekér, zeddúr foijjonto sorkaror torfottí far. Tóile 10-20 zon híine, 10-15 zon híine femili dhaki felaiyé. Tóile 300ttí 10-15 zon homi giyói. Híyar baade zaiyóre ar 10-15 zon ziín hoicca fuain accíl. Hoicca fuain de aró bout asé. Ar 10-15 zon hoicca fuain ziín furan asé, noiya aiccé de 1800, 1600 ziín noiya aiccé, híntu 10-15 zon loiyóre biya cádir hotábattar óigiyoi. Biya goribi né? Biya gori eçé tak, gór bari asé, yían mazé luçat hái foço táki faribi, dica gori eddúrot táiba. Uikká zaon bazi hoódde yían noóibo, foódde ótto tuggúa biya óile gori féla. Uitará yé doinna asé, kintu 10-15 zon biya goróinna razi óiye. Tóile kiccú maiyafuain asé ocúhai. Kiccú maiyafuain asé ocúhai. Mani ki miskin, gorib. Kiccú goríyo nofaré. Ziíne gorí faittó, hoói faittó, dóri faittó, lori faittó, híine oinno mikká sáit ói zargói. Gorib maiyafuain híinor ki hál óit fare? Koum thíyaye báfi só. Maiyafuain hodin, añár ma, tuáñr ma, uitar ma, beggún miskin. Zedún maiyafuain, iín beggún miskin. Báfiyóre tarálla kiccú hál neelo. Zar zar sáidde teto ói zargói. Hodún juan maiyafuain asé de híinor ma baf ikká táigiyoi kemot. Híinoró honó hál, hítararé honó dóilla ma bafor éçe foóñsai faribá de, éilla honó hál sal kiccú báfon nan zoruri. Dusára ekkán point asé. Irawaddí mazé 12 zon manúic, háñt zonor de fañs zon ziín dóijje en hoóra. Rohingya zeto dóijje toto de ziyól diyé beggúne deikkó, sinnó, hoói faijjó. Zedún dóijje edún ziyólot beci asé, ziyólot beci Moge ottisar gorí felaiyé de beci asé. Táile yó zar kuace te morok, ze zar hítar nosib ar kiyór no. Zar kuace te moredde, ze zar tar nosib. Toi maa bafe bái beradore beggín hoói fari baade yó beçaiye loizar Malaysiattí. Bái beradore maa bafe der Malaysia zaibolla, Rengun zaibolla. Toi Mogor átot fori zargói, Thai koumor átot fori zargói, Kessang Sengor átot fori zargói, hín hítarattú sinta nái, tuáñra sinta gorí ar kul gorí no faribá. Tarattú sinta nái de hétalla. Toi ze loizatta beçai battú yó sinta nái. Loizai de bálailla, óde bura fote gañçe, Pakistan loigiyé fán manúic. Toi zedún loigiyé añára guñça koum hísafe uggúa añára ador muhábbotor sáñte añára tarálla uggúa báfi fari, beci nuksanot de yián hoói fari, lekin maa bafe no deké cis yián. Tóile zedún Ruáingga loigiyé beci issá nuksan óiye de hone hoór ziyóle miyóle óiye. Nuksan gorí baade ziyóle miyóle óiye. Bekkúne zainnó. Só aziya Covid biyaramor zoriya, koruna biyaramor zoriya, ar asé hána lonar obáfor zoriya, ar laráir zoriya. Covid biyaram, koruna biyaram ere, ar hána lonar obáf, laráir zoriya. E diyan tinnan tension loiyóre Arkanottí bout Mog Rengun dhaingor bútore, gíra bútore góliyóre bocobac goródde asé. Hítarare modotgar ókkole modot goródde asé. Arkanottí bout Mog Rengun dhaingor gíra bútore góli, eriyar bútore góliyóre bocobac goródde asé. Bout Mog, ek hát zon no. Tóile Mog híinore hítarar ziín ar lugoróinna ókkol asé Mogor, hítarar paáth ókkole zai zaiyóre modot ó gorédde asé. Toi sorkare yó modot gorédde asé. Ruáingga faile sorkare ziyólot der, pablike nuksan gorér, sorkare ziyólot der, Ruáingga faile. Ke aṭṭu aṭṭa sára manúic de, girós sára manúic de. Mog faile hítarare sorkare gór duar gorí der, decóitta yó hána fina der. Mog faile. Kiyá? Ceng elakattú, Rakhain elakattú beca beci Mog ókkol, Poluwatti, wagera wagerattú beca beci Mog ókkol de asé hoçé giyói, Rengun dhaingor eriyar bútore góliyóre boóri. Tarare de kessú nogorér. Añárar gínore endila aṭṭu aṭṭa sára manúic buli hoi engori nuksan gorér. Lekin gorédde yián bekkúne bordac gorér, toóu koumor gairot seti nuuçér. Keén? Toóu koumor gairot seti nuuçér. Koumor jozbat muúntu nuaiyér. Koumottí dui fath, fañs fath goré de híba zari táigiyói. Zar zar bágore tete boli raikké, mastor, moloi, amam, foirali goróinna, boiddali goróinna, ar héndila path goróinna, héndila ham goróinna, zar zar pathore tete sistem goríyore jenosaidor, Bormaye ziín nake Ruáinggare guñça sistemor uore jenosaid goijjé, héndila añárar guñça koume sistem banaiyore dóncer. Lekin añára aijjó foijjonto zagi nuuçír, báiyore báiyore gola nodórir, báiyore báiyore de asé ador muhábbotor sáñte age noloizair. Odot, odot. Odot, odot. Ek bosór furai zagói, koumor ham hoddúr óiye sailé odot, odot. Bormaye zeddúr raikké eddúrot. Guñça UN, PUN, MUN, ICC, ICJ, zeto dóilla ke asé, bekkún duñri hóran óigiyói Borma odot. Kucíc goró, aijjó 240 bosór óiye dé, 35 bosór óiye dé, Allaye zoldittú zoldi añáráre ahsán gorí douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.